Un diwrnod dwedodd Iesu wrth ei ffrindiau, rydw i'n gorfod mynd i ffwrdd yn fuan. O bydd Duw'n anfon rhywun arall atoch a bydd gyda chi bob amser. Arhosodd y ffrindiau yn Jerusalem. Roedden nhw'n meddwl, tybed pryd byddai'r person yma'n dod, a sut berson fyddai o. Ymhen ychydig wythnosau, roedd llawer o ffrindiau Iesu gyda'i gilydd mewn ystafell, yn sydyn. Dyma nhw'n clywed llais a sŵn tebyg i wynt yn chwythu. Roedd y sŵn ym mhob man o'i cwmpas, roedd rhywbeth arbennig yn digwydd. Nesaf, gwelodd y ffrindiau rhywbeth tebyg i fflamau bychan yn dawnsio uwch ben penna'r bobl, ond dyn nhw ddim yn boeth fel fflamau arferol. Yna, dyma pawb yn dechrau siarad ieithoedd gwahanol. Roedd y bobl o wledydd eraill yn rhyfeddu gan ei bod yn gallu deall yr hyn roedd y ffrindiau'n ei ddweud. Cyn hir, sylweddolodd y ffrindiau fod Duw wedi anfon ei ysbryd glân i'w helpu nhw. Yr ysbryd glân oedd y person roedd Iesu wedi addo i anfon i fod gyda nhw bob amser.